page no VitiFM na mataka o binakanina. Sa matiyo man nandaru Serekali Namaki, ngona kena e Vola o S.DAKUNA. Veke menina ndobo de tiumai lebo sartalinga ra taronga talitinga na Serekali ngona nongo SISI ni LAKEBA. Mataniwa e tobu re mai utongu ongo ni undondomo. Ni tirinron robo tu nambudu ni marao e taudoko. Au dokai andi vulakina e na nona itobo ni utangi da na eloka ni matani wono o sombo. Se wutile ni sota se na kena i Vola singa. Dau tukuni na sugar and honey e na kena rui kamida. Isa le maramayano na ya samuni meu kambita ni nondaru vekila ingori lewa au senga ni na kita. Kena i Vola vivingi e mosi meu mbau sereka. O nongu yano me kera usana mai i kadhivinga e na weka. Na salu SISI sambo me mbau tombena ni ndomongo sa wako wagandua ki LAKEBA. Na sui mana serengo me sana mai semati. Au lomana mai mboto ni utongu ni soli mai langi. Na nongu i wuke anga e na vitamba yambaki. Nongu i tutuvi solo e nongu i saki. Sa mai kanretu endai kasa tumbu levo. Wawa en rau au akata me nongo wuni kau ni wagadengo. Au na sulieto ngā ki andrena na kena i rengo ni loto kina na marao ongori me kena tengo. Ndau langa titu na isa na yatu lau e awondina. Au tiloma kina nongo weli ni nomon rendre na i dhambe ni singa. Au taore riko ni usa saini mati o titu kina medha ia fika ngā to make it true my dear. Mena te wukaiani na uto ni nongo i tukuni. Ni umosita na nongo nrua ni ndondomo ni mbuke. O nongo lewa e ndelaina moli e na sereki leini nona wuli. E totondina mayalongo ni ndarudiri e na lasawuni. Au woso tandrendre ni alongo sa muloraka. E kania tengo ni ndarubindo moni e nandela ni lasa. Ni ndarundu i waka itau tikinongori darungile dawa ko mengu wai e wanuan rawisinga wingauna ni undau karamada. Sombo nondaru sota e singa saranga ni Namaki ni tarai dake na kena yavo e na vila samaki en reve kede na sasanga ni ndaru sabi vina kati au kati iko kena monongu sui ni sarisari. Mwana ilago ki suwa e kata leitaki. E kamikamida ngai maleka na nondaru vela samaki. E wakanga e sota na makeneta ni usamboletu ngā na kambi me rua na madhawa au sengatale ni ngai veiwali. Vewosa e lutu mai ngusungu mo karona ni udhavuta mo ngule dhavi koe na kengo i karoa. Ni usamboletu me nomu i tata ni mboka me unomu i tokani ni tai ambe voli e na mbongi vula. Wakamatata takimanda na sui ni serengo sombo au loveta. Ni semalini nongo sote au na waka marangeta. Au wakatila usaka kina nona e wosa wani rewa e lewe ni toka o naivi e loma i tumbo mai LAKEBA. Nona i kana de au kusi mai ve miniti. Ni nona kau wakaturanga o ngori le naivi. Dole ki kina na seni kau mboiawa na seni lili o yau ngā vei ko ndalomani mendaru vei kambiti. Au tomana na kena dhori na uto ni salusalu. Waini sudhu e linga ni veirongo kina nomu koroni vaso. Mai na atu lau endomoni leo wanoa watu. Na mao li e kamida veiao ngai wananavu. Korandau karoni ka wakandemeni veiao. Ni usa saini mate otitu kina atu lau. Au sambolea na ngaloba na ua kina vembiao. Meu dhambe mbula e nomoni mbaravi meu sana ngai marao. Na masubuni e dhambo e veisinga mendaru na kalongata. Ni nraki dhatu na wanua se mendau nraki vinaka. Me dhangindono tu na wanga ni ndandomo ni ndaru soko wata. Uluwatu ndeyo chisu me kave tanitaka. Ko sana laki rosi ni lomai inongo maramayano. Au na karoni iko e na vinga una au na tunga e asamo. Se ndendre dhawa e na senga ni ngai veisa una lomango. Ni umate adha tunga na kamida ni matamu. Dhoki saka nai dho ni ndandomo e na nongo mai sereka. Loloma sa wuka tagituyani e na senda. Ngo au sanga indina saranga never say never.
Mode nongo salu na nongo sisi ni LAKEBA. Wadir lolo matoka ko runa kena yuti ai en singo vinake ninda so wanu ni vinake sombo lo moi viti wanu ni vinake le wanu ni kena ngaravi to na itavi so mno ngumara matowa tari dar to sanga indi na mai lo mai en singo vinake ninda wanu ni vinake levo na vuni kena ngaravi to na itavi kuni ngola dava volana no Serekali email tag mai viao maria@vitifm.com.fj moni tikena warombo kana be mama ni diwa ngenda unana makito mai kina rawani nangai rongo tal tigani gori